doctor bai khe, Agartala ni doctor bai khe jepho moha upai kwrwi dialysis khenai nangnai hinwi sajami. Hwnkhe akhe sajak khe jepho upai kwrwi kha hinkhe ba dialysis no ma khejaha, gorna o pipe sawi hejaha. 50-60 hajar ri no ma khejaha, ha nok phaiye achaimo jati bongso rwi khauha khaunwi rilaijaya nangkhruklaijano ma khejaha. Abono tok khe abono abo pipe khe 1 mas bisi twi mai pho 1.5 mas boni bara le twi maya hinkhe ba tok khe 1.5 mas no ka thangha. Hwnkhe Dharmanagar ni o tok khe Agartala thangdi hinjami khe thangkhe rugi smart card twiye Agartala thanglaijami. Mangna ma de ma khejano hin thanglaijamano doctor bai khe sajaha. Mangna ma le ma kheya, bo le yakto o toknai se, bo le dam nangma private o khenai. Hwnkhe bwsa nangnai hinwi sunglai phijamano 50-60 hajar nangnai, ari hinwi sajak khe ba chulai mang de hinkhe ma tong se broni. Rayok phao rang bo khauha pho kwrwi kha. Hwnkhe takhuk khuk bo bwsa nangkhukmai sini ha nok bo phapai ha khe wnglaijami. Ang bo e joto ha ni takhuk khuk joto bongso rokno nangkhukjadi hinwi ma saingjami.